Munisípiu Ainaro, aleinde iha poténsia boot ba agrikultura, no mós iha poténsia boot ba turizmu nian. Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro, Manuela Georgina Bucar Corte-Real, informa asuntu ne'e iha tersa-feira, loron 20 fulan Agostu tinan ne'e, iha Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili. Tuir nia, sira presiza halo koordenasaun ho Ministru Turizmu, oinsá mak bele apoia no haree ba grupu kriativu sira, kapasita sira ho abilidade oioin para bele hala'o servisu kona-ba turizmu nian. Tanba durante ne'e, movimentu turizmu lokál bá-mai munisípiu Ainaro barak, maibé kondisaun estrada mak ladún di'ak. Portantu, iha tetu orsamentu ne'e iha millaun 6.400 resin, maibé ne'ebá la inklui ba kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu. Ita haree katak poténsia boot ne'ebé mak iha munisípiu Ainaro, la'ós de'it ita haree ba agrikultura, mas poténsia boot ne'ebé mak turizmu. Entaun, orsamentu ne'ebé mak ita presizamente atu tau para bele promove agora. Em koordenasaun ho Ministériu Turizmu rasik, para depois ita atu haree mais ou menus apoiu ba grupu sira ne'ebé mak atu bele kapasita sira, oinsá mak sira bele iha abilidade para atu bele hala'o atividades ou servisus ne'ebé maka ba turizmu nian. Ida-ne'e ita hanesan mós iha turizmu, depois ita mós haree agrikultura, agrikultura ita haree katak oinsá mak ita ko'alia seguransa alimentár, produsaun ita tenke hadi'a iha ita-nia área produtiva sira barak mós, maibé iha barak mós ita la konsege halai, la prodús. Entaun, ida-ne'e ne'e ita hanoin hotu mós iha orsamentu ki'ikoan para i depois tau iha ne'ebá se iha estragus ruma mak iha kanalizasaun, irrigasaun ne'e, ita bele halo intervensaun para depois labele fó impaktu fali para ema la iha razaun ita-nia agrikultór sira dehan la kaer natar. Sira tenke kaer natar. Entaun, kondisoens sira-ne'e mak ita munisípiu hatene, haree katak de prioridades para i depois ita bele fó espasu ba sira para atu bele kontinua kaer natar. Atu ba tetu orsamentu ne'e iha 6 milhões e 400 e tal mil, maibé iha ne'ebá ne'e la inklui kapitál menór ho kapitál de dezenvolvimentu. Ida 6 milhões e tal ne'e ba saláriu vensimentu, bens e servisus, no mós ba transferénsia públika. Transferénsia públika ne'e mak ita hatene katak ba merenda eskolár, ba insentivus ba suku, depois mós ba PNDS. Iha ne'ebá, orsamentu ida ne'ebé mak iha projetu rasik, iha PDM ne'e ne'e, iha projetu K4 ida kuaze ke 1 milhão. Agora, ba ida hanesan atividades ba formasaun, palestra, buat sira-ne'e ami tau keta. Ne'e, ya, ita halo montante ida ke la to'o 100 mil, ida-ne'e para ita bele prepara ita-nia ho formasaun sira ne'ebé ita fó, para atu kapasita sira. Kapasita sira oinsá mak sira-nia fó sira-nia servisu ne'ebé mak di'ak, atendimentu ne'ebé mak di'ak, para i depois bele atrai ema ba iha ne'ebá. Agora, ita-nia turizmu, temporariamente, ita haree katak movimentu ita-nia joven sira ba iha ne'ebá ne'e boot tebes, maibé kondisoens barak ke presiza ita tau. Para i depois ema ne'e bele la'ós dehan bá nia fila kedas, bá nia bele hela loron ida, loron rua, para i depois nia bele soe nia bintez ruma, mas iha ne'ebá. Ida-ne'e mak ita hakarak halo. Para i depois buat ida be diversifikasaun ekonómika ne'e iha Ainaro bele mosu i bele buras. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.